Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пурӑнакансем тухтӑрсем патне лекме йывӑр пулнипе нушаланаҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла кунта тепӗр больница уҫасси пирки пӗлтернӗччӗ. Ӗҫ вырӑнтан тапраннӑ-и? Ыйтӑва Сывлӑх сыхлав министерстви уҫӑмлатрӗ. Унччен ҫынсем хулан тӗп больницин икӗ поликлиникине ҫӳренӗ. Иккӗмӗш поликлиника ҫуртне 1956 ҫултах тунӑ пулнӑ. 2011 ҫулта санитари нормисене тивӗҫтерменрен ӑна хупнӑ. Ҫавӑнпа та тепӗр поликлиника ҫумне ҫирӗплетнисен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Унсӑр пуҫне кунта ҫӗнӗ ҫуртсем те сахал мар ҫӗкленнӗ. Кивӗ поликлиникӑна ҫӗнетме йышӑннӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Наиля Зинетуллина каланӑ тӑрӑх, хальлӗхе унӑн эскиз проекчӗ хатӗр. Проектпа смета документацийӗ те пур. Халӗ вӑл строительство министерствинче экспертиза витӗр тухать. Проект хакӗ 900 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫа-тенке республика тата федераци хыснинчен пӑхса хӑварнӑ. Ленин проспектӗнчи 12-мӗш ҫуртра поликлиникӑсӑр пуҫне хӗрарӑмсен консультацийӗ те пулӗ. Унсӑр пуҫне тахҫан ача ҫуратмалли иккӗмӗш больница пулнӑ ҫуртра консультаци центрӗ тата ача-пӑча уйрӑмӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков.